Ya llegué. Romina. ¿Qué te pasó? Fui a pasear sola al bosque y me topé. ¿Te topaste con un oso? ¿O con un hombre? Al hombre oso. Yo creo que este año ya lo he hecho andar. ¿Y te hizo daño? Nada de eso, la criatura tenía disponibilidad emocional. ¿Sabes? Siento que, como ente mitológico, se espera mucho de mí. Mi mayor temor es el fracaso, ya que no es algo que está bien visto por parte de la heteronormatividad. ¿Y entonces por qué vienes hecha un desastre? Llegaron unos agentes inmobiliarios a incendiar el bosque.